Amin. Kata ni debata tutup jamita di buta sadarion. Di mana tersurat di Matius Windu sia memuka siang ayat 20 pitu sahatu ayat 20 sada hujahaman dihita amainan tapai huti hukma di bagasan rohata. Dungilah homa Yesus siani jadi aroma dua halak nama bitung mengikuti hutibanu uhud burung manjojo ale anak nisdaw asima rohamdihan jadi lawomot tujagmay Jesus didapotong akta nama bitung odeng mariban gabi didokma mandok nasida ay dihapon siya hamuduaw marbogo patu pahuni jadi didok nasidama mandok iban ido Tuhan gabi dijama mama tanasida hukut madidok marguru tu hapon siya munama jupang hamu jadi saut mabuha matanasida dungi bubu madipopai Jesus masida didokma jagaman sotung adong manang ise inaw botosa alailaw do nasida ipagkatahatahon ma ibana tusude nasida nasalwati ido sahasna dihawa ka manami dohot inanami jok do tabige balita na ulion manang jok do tabige padohat na tersurat di Matius pagidohamuma say narihonot na do tutulihamuma say naukapon na do makacari ba kamu juga akan mendapat. Ahadu nalem dokolon na mintalah maka kamu akan diberi, carilah maka kamu akan mendapat. Nanaim dokolon ni padokani yang manginang paingorton kita doi untuk senantiasa berharap bahwa dengan ketika kita meminta permintaan kita akan dikabulkan. Ketika kita meminta maka permintaan kita akan dikabulkan. Jangan kalau ditarimo tu namanya doa namanya au tertarikian kau secara khusus tu sikap ini angka dana dohok caranya angka dana mangido si pangidoana buhado doa caranya angka dana lahu mangido si pangidoana tuk masai lasia doa hakku maberin angka dana paranya angka dana lahu mangido si pangidoana jalan menarik doi dia pribadi ala memang dapat si ajaran siang sikap yang kada dana molo si pagidoonna tu akka naturasna molo tapamana kamana buhama huru hacara ni dana mangido si pagidoonna tu naturas molo mangido si pagidoonna dana tu akka naturasna tukso di moto akka dana do hata na maila molo mangido dana tu akka naturasna molo dok si pagidoonna sumadong do hatabosan dia kadadana marido si pagidoon na do akalan masih na penting dia kadadana amanang segala cara akan dilakukan Muhammad asa di mehon omakna manang bapakna akas pagidoon bahkan maring tumatangis marinangoy dak masalah di dak masalah dia kadadana ki boy doy diulahon di mana na tumatangis maring neng diurugi pe ibana dak peduli ibana na penting kosi pagi doon nama terus ahana di bagasan mane karena dia juga sangat yakin bahwa orang tuanya pasti akan mengabulkan permohonannya. Nah tapi si patamu lo di panonotat di panohaw na kanatoras sumay apalagi molo terganggu kantorasi di pagidoni kepada danane molo dak bihodi terlian handphone sana kau pilos hai manang pilos bisnis kesana kau lihat mama sibuk ya kembali alai na pasti saya berusaha tuh mana mangido si pangidon tuh naso jadi mundur nang bawa salah kape tangis petaho digodi petaho dimurugi petaho dipukuli petaho kamu kamar dohot inang molo somonisi kami dak dana mangido si pangidon
mangido si Panginoon na doho sikap ni akka na magoda mangido si Panginoon na. Malahita akka nung magoda na Panginoon molo tapangido ng dilehon na may lahita mangidoin mo siya. Alam mo sa may lahita natapikiri at nung harga diri. Natapikiri harga diri. Nung may lahita di ko na kinon ako sa amay. Unang petaho. Pito nga do hita mangid mandok ko si sohili baga sa rohata. Molo tapangido sa hali si Panginoon pa. Dag dilehon. Alay di baga sa tuhobar to siya maninang di baga sa turpukong boy mapiringot ta. Ang kapodan na uli dyan na benari. Di baga sa turpukon na parjolo peringot ta ba? Bahwa anong nakinon dua halak. At ka na mapitungin na doon dua halak. Anong na mapitong ang kamang luhot inang di baritahon di baga sa turpukon. Mangido si Panginoon na sila to Jesus. Ahama si Panginoon na sila to Jesus. Buhama asaboy na sila. Mamere. Buhama asaboy buha. Pamere na sila. Na, ditigdi sa ihut-ihut na sila, Jesus. Tilokon di Panginoon na sila to Jesus. Ale anak ni si Daud, asi maruham ni Ham. Hindi na naman itumi. Pagkamang duhot inang to Jesus. Alay dan Victor Jalo. Di ano si Jesus. Ahalo na beri-berimot na siya ni amang inang bahwa tidak selamanya pertolongan Tuhan datang seketika itu juga. Tidak selamanya pertolongan Tuhan datang seketika itu juga. Di sini Pangido dan Victor di sini Leo. Nah, tapi adong do di sini Pangido, Victor di sini Leo. Kita melihat dukot di Pangido Tuhan Yesus, dukot di Pangido nama pitungi Tuhan nasi baru hami-hami inna. Kapayuti hut barita na uliin na kinon taberin do amang nang jala taboto do. Diulo di Jesus do. Perjalanan molo kasar do kuno kupawala suribini. Perjalanan. Yesus meneruskan perjalanannya. Alay ng masad na mapitumi. Sari di payuti-hut na mapitumido. Tuhan Yesus huhut masay jow-jow na sida. Dan berkata, jalan manjow, ale anak ni si Daud, asi marohami-hami. Ale anak ni si Daud, asi marohami-hami. Ngaboy tabayak kung lumay amangina. So dia Yesus magdana. Tabo ko nung maghite-hite barita na union, sahat to dia manang dibiya kay Tuhan Yesus magdala. Sa Victor hatok-hatok. Jala tabo ko nung maghite-hite barita na uli, sa ito dia kay Tuhan Yesus magdala. Sa igudang do Jolma, ang kanabang ihutiho. Ala ni hatok, jala gudang Jolma, hapero madua halat na mapilot na kinon, mamihut ko Jesus susuhut. Sa ijo-jo na isida to Tuhan Yesus, ale anak ni si Daud, asi marungang dihamiin na. Manginan, apalagi rako sari sono keringat-keringat dan mamere mo siya na mapitubot ay boy do tayo na mapito ka do magdalat jangan kan hatok magdalat mga luluy si Diyo sa palamolo na martukot halaki ikon hiba-siba sonon na rapetukot non adong do na boy dalanak turison nga boy tabayak ko na manginang lumain somo dia na mapitunin magdalat. Dan dari seruan mereka itu rasanya orang buta itu sangat mengharapkan. Kalau saya dok pernah kinalnya anak ni si Daud asin marumatihan. Kalau saya dulu diharapkan nasida. Ahamay ima hamamalum nasida. Siyan nama pitumi. Aku aka amang dohot inan di dok pernah kinon dung masuk Yesus tu sada jabu. Nga masuk Tuhan Yesus. Sementara nama pitumi saya tong dope nasida jojo. Sa itong gabi nasida berteriak dan meminta tolong kepada Tuhan Yesus sepanjang perjalanan nasida. Dan Yesus so nahulog pernah kinon kasar dohon seolah-olah tidak mau mendengar dan seolah-olah tidak berbuat apa-apa. Alani ido amang inak kulok pernah kinon pertolongan Tuhan tidak datang seketika itu juga. Dan mungkin kalau kita melihat melota pamanat amanina di bagasan pengalaman hidup, barangkali sarupa dora pengalaman muna, adong do sarupa pengalaman muna dohok pengalaman ini na mapitung na di bagasan berita ng Diyon. May martamiak kita pangido si Panginoon tatutuhani, alay sa hatu sa daryon, dan dobe,
radia nusi Tuhan. Adong dora pangidua muna nasa di pangido muna sa hakku bagasa sa darion na so diadusi Tuhan. Suak songonima. Dohot nama pitung di bagasa tufukot. Seolah-olah Tuhan tidak mendengarkan, seolah-olah Tuhan tidak peduli kepada mereka. Jala jok-jok mahita amanginang mabilehan. Mengamartangian berjuang. Upangido si pangido untuk Tuhani. Rajina untuk gereja. Rajina untuk pertanian. Alai satu sadario. Dan ditangihot Tuhani tanya. Jok-jok kita amanginang martangian. Dan seringkali kita berharap sesuatu kepada Tuhan. Alai amanginang satu sadario. Seolah-olah Tuhan itu tidak berbuat apa-apa, dan Tuhan itu tidak menjawab apa-apa. Taringo tu permohonan Tuhan. Abu akta amang dubat inang. Kata ni debatahun paimoton kita sadario saharinai bahwa pertolongan tidak selamanya pertolongan Tuhan itu datang seketika itu juga. Puasa dan Victor itu diurupi Tuhani akan atarsosa. Puasa dan Victor kato dilehot Tuhani galup akan napinangido ni akan namartangina. Ay didokon hata ni dibatado, mintalah maka kamu akan diberi. Kita sudah meminta, mangupangido si Pangido. Kuala puasa dan dileo. Puasa dan dileo na manginang si Pangido unay. Puasa dan dileo na manginang si Pangido ki. Mungkin Yesus sedang melihat dan memuji. Itani dia do hapersiapta. Itani dia do hapersiapta. Tutudo amanginang tutudo kita persiapan kapersiai Yesus di bagasan melutut. Ido ubay idok Yesus tu nasida dia yak tiga do nakino di hapersiai hamu do boyau. Margogo patu panomi. Daya tiga daya ini. Bolo boy jamaah hamu. Jadi Allah tujuan Yesus yang pertama itu dengan ibadah dari orang berpercaya. Ayah percaya kamu doa untuk kami. Dihapersiai hamu doa. Margogo patu panomi. Ido suku-suku ni Tuhan Yesus. Tu nama pituni akaman do ina alus. Atau piedo nasida mangalusi. Ido Tuhan. Ido Tuhan di nasida laos gade di jama ma. Mata ni nama pituni laos Tuhan. Nah, ala laos Tuhan lu amanginang la totudas natung solas rohani nama pituni ala langsung di jama mata nasida. Alai hato kamu saya dipaingo Yesus tu nasida didokon. Manatamuda kenapa bawahamu? Kenapa bawahamu? Ninda tu nama pituni. Aku akamang dapat bilang Tuhan arti rasa hatu sadar yo melodang musik pecan nyatai nang Victor menekro kata. Tetapi yang Tuhan lihat, Tuhan menuntut kepercayaan dan kesetiaan kepada setiap orang yang berharap. Ay molo Victor langsung dia lusi sudah kapeng dua tai, maka kita tidak akan mempunyai rasa perjuangan lagi dan kita tidak akan pernah merasa ada yang kurang lagi dan marlapatan be nama tangian agar sikop di kita sudah. Alai pertanyaannya sekarang molo dan taan dia lusi debatado peta bindala amaninang tangian tai molo martangiak kita jala tangian tai dan lusi debatado ikos sukunot ta do hadirota mungkin do haprosiata molo dan dia lusi debatado peta tangian ta sa hatu sadario sai porsia do pehita amaninang jala sai tadok do pe bahwa Tuhan Yesus itu adalah Tuhan yang menyembuhkan. Manakudok ko majo amang siturtik maragenda TBG jamitot lumayan saya porsia do pe amangon di do rohamuna bahwa Tuhan itu sanggup menyembuhkan inang itu yang sudah beberapa tahun terbaring lemah dan tidak berdaya di dalam hadirion na bahkan mabuah si panganon na mabuah si inuman na penangadok porsia do pe nahita di si porsia do pe amangon di si porsia do pe hita di Tuhan ini. Ada mujizat untuk itu nang pematanya kita amalina bahwa akta penyakit nasoboy di pamalo tetap dope mampu kita berharap Tuhani, tetap dope kita mampu porsia Tuhani. Orang yang bertahan sampai kesudahan
Nasai jauh-jauh tu debata. Datang surat ibarita ng Diyos. Ido na madapot. Haluaw amang na. Yesus bertanya kepada mereka, percayakah kamu bahwa aku dapat melakukannya? Yesus mempertanyakan kepercayaan mereka. Percayakah kamu bahwa aku dapat melakukannya? Malaysia dia sendiri dia madokot. Ya Tuhan, kami percaya. Aku ang karongan sa sitong molo manupe na mapituni, molo boy pe martiga na mapituni. Ahado na boy magbayad na sida martiga. Kolan haporsyon na sida na kamalupon na sida. Haporsyon na sida na kamalupon na sida. Yesus mengatakan di Dr. Yesus donakinon amang inang marguru tuha porsyon nama jupang hamok. Marguru tuha porsyon nama jupang hamok. Kepercayaan mereka haporsyon na si dedo mabay bunga si malolong na si dedo. Jala Yesus melarang mereka untuk memberitahukan apa yang Tuhan lakukan kepada mereka. Alay dan mungkin binasida mamuho. Dan mungkin binasida sa isig. Alanung atong masay takas. Dialami nasida mujijat kesembuhan. Jalan napasti. Manlojo binasida. Para raton barita taringot tu Jesusi. Jalan didokon na kinot. Di bagasan tupukon. Di ayat 30 sadai. Alay laudo nasida di pahata-hatahon maibana tu nasida nasalua. Laudo nasida di pahata-hatahon maibana tu nasida nasalua. Amo akamang dohot inang kita sudah numain na pumudison. Nuain na gabi persoalan jala sukur-sukur di kita. Tuhado tutu taringot tuha porsyot tau. Nahudok po nakti betul-betul do penita amaminang Porsea tu kami natape so dilihat do pihak nata pangidoi atau Porsea kita tu Porsea do kita satu sadariot tu Tuhani ala adong do pe sebagian nasian nata pangidoi dikabulhon manang dilihot Tuhani molo pangido hahipason dilihot do pe tuang hahipason molo pangido rupani hagabeon dak dilihot do pe tuang hagabeon molo dipangido rupani dipangido hamu Tuhan nasi maruhang lehong mau dan dohot las nyari di akan nyulan tangan nami di lehot molo dipangido hamu rupani Tuhan nasi maruhang parbisu bayang nakopku di parbisu Tuhani. Tetapi apakah kepercayaan kita kepada Tuhan hanya masih sebatas satu sadarion ala adong dope siap nata pangidoi di lehot Tuhani itu kita amangina ido na ikon si patusor-tusorota. Ala mungkin sehalinai Tuhan itu masih menunda mengabulkan permohonan kita supaya kita mulai memeriksa hidup kita di hadapan Tuhan. Atau barangkali juga Tuhan menunda mengabulkan pengharapan kita karena adanya kesombongan, adanya rasa egois, adanya kekerasan hati yang perlu dibersihkan dari kita sehingga kita dapat dengan sungguh-sungguh. Maka percaya di mata di bagasan mulutnya. Mana mungkin kita bukannya percaya kepada Tuhan, tetapi seringkali kita lebih percaya Tuhan kajol mana lebih hebat, doa mana lebih terkenal, ditoma-toma di mulut. Kadang-kala menginang tutudo, jok-jok do, bukannya kita percaya kepada Tuhan, alay porsia do kita, Tuhan mana kudok majodu seseorang yang mempercayakan harapan kita padanya. Ay kalau tarimani yang menginang lebih dalam seorang ibu saja. Seorang ibu saja. Sahalat ina. Jol managale. Boy. Mengabulkan. Boy. Pasahaton. Pangidoan niya na kona. Molo tungatangis pero kinak kaya na kumi. Molo maringguat pe. Molo dimurugi pe manang digodin pe. Molo sahanak ina boy mengabulkan aha na pinangidoni anak kon. Tarimani majualan ina. Apalagi matuhan. Apalagi matuhan. Nagok asin ni Loha. Nagok holong ni Loha. Pasti boy mangalehon akan
karena pinangidon niya nama. Hanya sekali saja, sekali lagi pertanyaan. Porsia do kita, na boy dia ni Tuhan itu kita amang inang na tapangidoy, sanggup do kita tetap setia memohon. Mangido tu debata sampai waktunya kita. Karena tapangidoy, dilihon debata. Padua manginang, sada sipaku sabusorong na masay bagas di kita, makite-ite dyan kita sa dalon. Mata kita memang ang gumatataw sa tabi pameritaw na manginang mo'y do mamereng akaaha na masa numay dito nga to nga ni akka na humalyang mo'y do mamereng akka na hurang dito nga to nga ni humalyang taale ko lang mamereng kay si malulongton numay nga manginang serkiya ko Jotiya do ang gumata ni Hapong Siyota mabigo di paso-paso ni Jebata na ipasahat na kita. Ido ubayin sa yolo kita magbidyang iloha. Kita percaya Tuhan itu adalah Bapa yang baik. Tetapi tidak berarti bahwa apa yang kita harapkan akan selalu terjadi kepada kita. Tuhan selalu menuntut kepercayaan. Tuhan selalu menuntut kesediaan. Kuhama asa persia. Kuhama asa setia kita tidak batal. Bagaimana kita berani untuk mempercayakan seluruh hidup itu padanya. Walang kaporsiyaw, walang minang, naik ko pang sa ronok. Kuwari minggu ta sa dalion, digwari minggu info kapit. Topik minggu, molo jauh-jauh wau, dia sigod. Molo jauh-jauh wau, dia sigod. Lapatan ni info kapiton, jawon na maaw, jadi alusak sumaiban. Ise do si jawon, ise do natajo, na pasti, debatado natajo. Posto orat tamolo tajon de baka dialusi kita amangnya info kapit yowon na maaw jal alusak kumaiban sa halinay topik minggu mandokon natin molo jow aw dialusi hod wow molo kita halap bata mandokon na manginang gokod do si paimao jow si alusak molo adok naman jow dohot na jow berarti imahalak na takas nang takas mananda na lain si Jawon na molo di gokok kita alam nang takas bagita amang na dihilagay ba na si gokonon na datong gokonot ta amang na akka naso tatakda manang naso keluarga ta manang naso tutursa jalan halak na jauh-jauh amang na pasti no halak na mauwas dohot na makaperluhon pangurupiyo paling sautik na asa adong halak na mangurupi si ulang na dohot akan na hinarikot na. Sa halinaya manginan, so dia pinumay pagkumulan, so dia pinumay akan na do di bagasan penghap. Kola dua do, kola sada do si dua, isi may di mana. Dengan ang lapatan na manjol sumangot liyopo, dengan ang lapatan na manjobego, dua akalan na sinek, kola sada do si dua. Wala di bala. Idobay di payo kita nakinon makite-hite jamiton. Topik minggu dohot buat minggu info kabit molo jauh-jauh waru dia lu sigoro. Iko posto rohatta di jauh-jauh nata pasaha tu di mata. Adusan na dohita. Hobantu tiki halina. Jala halak nasai jauh-jauh tu adopan di debata amanang. Nau takas do ditandai bana. Ise debata jala so dia lo rohani debata di bagasan umumna. Mak tangiang mak.